Kadang tahu teh buksong sung tini ke jointo mall son bagai podumra bazar phaleuka ke somoy lasiwo somoy kubikirwo waisa pano baike kap khangyan bagai ne khorso kursu borok kubu kuno omti rokno sobanam nangya amti rok ke bukharok bayo haifana sing lasi phana kiri phana kintu bos bachina nangnai osrai osrai ni je bubuk salo lola ingi bohok ti ongkhre tongmani obo hamna nangnai abno wan sogone sing belasia kiri khlainai te কয়েকটা tongmani bazar aborokno pai khangai koi kumote khlai bono basirei hamri jamanno o chestao no singo jaka phalemani de singo jaka bazara su tor thaya sing tau chengla sinai o bazar borok do kuno hunja manne oni jaga rogo sing hunjak masi saikina ro oni jaga rogo sing kunti hunjago o bazar borok kuno hunja do lokho bazar borok no hni to mansuk tongmani che oni jaga rogo sing obti khigro kuri rongno chubana nangya tam khanin suban thikhan khan chaw apti rok ni hingkan ke apti rok bukhnai tong hni saman khobor si yang rõ ràng ông nói đây rồi. nó cái có sang mù có thứ nước thành nhé anh có 10 pas con damo ta cái còn được cả không ngồi ở bên đó Balik yan hambay siya